selanjutnya. Oke, bahan-bahannya ada tinta timbul. Aduh, aku ini bikin tapi itu gampang dengan tips yang lainnya. Ini tinta timbulnya, terus ada air mesin juga. Lalu ada clear glue namanya quick glue. Terus ada activator yang segini. Terus pewarna makanan, pasta, wangi pandan, Betadine. Aku nggak pakai Betadine ya. Oke, let's get kembali lagi. Ayo kita buka dua-duanya karena aku pengen bikin dua ini. Jadi pengen bikin slime jumbo. Ini yang udah dibuka. Ini juga udah dibuka. Oke, sekarang kita tumpahin di wadah. Ini banyak, masih ada banyak bahannya. Maaf, itu di depan ada anak. Taruh aku biar masuk. Tes tadi cuman yang kecil, yang aku plototin itu. Dan ini bahannya udah dimasukin. Lalu tinta timbul dimasukin dulu. Warnanya hijau muda dan dia itu metalik kalau pas sudah dituangin di sini. Nah, metaliknya udah. Lalu
banget guys. Wanginya enak guys, wangi pandan. Lalu kita masukkan stem activator. Gede kan guys? Di sini ada selang. Tapi kalau ini kental karena apanya aku nggak tahu. Banget menambah sabun. Mau slemnya gagal, kurang sabun. Aku nggak tahu karena kebanyakan air aja atau kebanyakan apa. Tambahin stem activator. Langsung jadi cair guys. Kita tambahin blue ini. Bu, Bu, nanti malam jam 7 ke PIC, Bu.
Dek Sibang. Nanti jangan telat ya berangkat itunya ya. Jam berapa? Jam 12:30 Dede harus sudah berangkat. Nanti dijemput ayah, Bu. Kenapa? Dijemput ayah. Iya, kan ada ayah. Nanti sore baru ke rumah sakit. Guys. Nggak. Gitu-gitu juga ya. Apa enggak gitu juga? Aduh, guys.